Muy buenos días con todos los presentes. Mi nombre es José Alfonso Mendoza Yuwin, estudiante de enfermería del segundo semestre, exponiendo el tema maniobras del examen físico en el sistema respiratorio. Antes de realizar el examen físico se realiza una pequeña anamnesis o entrevista para conocer los antecedentes del paciente. Estas preguntas pueden ser: nombre y apellido. José Mendoza Vélez. ¿Cuántos años tiene? 58. ¿Dónde vive? Aquí, Guayaquil. ¿Su alimentación? Es sana. ¿Ha consumido droga alguna vez? No. ¿Ha fumado? Tampoco. ¿Usted toma? No. ¿Su mamá o papá son diabéticos No. o hipertensión? No, no son. A continuación vamos con el examen físico. En la inspección lo que tenemos que hacer es comparar ambos hemitórax y verificar que los mismos sean simétricos. En la palpación lo que debemos hacer es colocar nuestras manos en el tórax del paciente y hacer que éste repita el número 33 seguido. 33, 33, 33, 33, 33. Esto con el fin de verificar el frémito vocal. A continuación vamos a localizar los pulsos: temporal, carotidio, humeral, radial, cubital. A continuación, en la percusión lo que vamos a hacer es golpear los espacios intercostales suavemente con nuestros dedos para verificar la matidez y timpanismo. Por último, se procede a auscultar al paciente, valorando la parte pulmonar. Para eso se utiliza el estetoscopio y se comienza con la supraclavicular. Se debe tener en cuenta que se debe escuchar el murmullo vesicular. A continuación le decimos a nuestro paciente que se ponga de pie y se dé la vuelta. Y procedemos a auscultar tomando como referencia la línea paravertebral, de la siguiente manera. Le decimos al paciente que respire profundo. Y por último le decimos que tose. Espero que el video les haya gustado. Gracias por su atención.